Maaf, segenap lapisan penonton yang berada di lingkungan seni topeng bekas. Saya keluar berpakaian seperti ini, jangan dianggap saya sok jago, adigung adiguna luhur dengan pengerti. Ini cerita apa dan riwayat apa? Saksikanlah dari awal sampai akhir. Hidup yang dikatakan jadi seorang jiwa seni, yang dikatakan saya adalah jiwa kuli. Ini malam saya kulinya adalah dua rumah. Satu saya kuli dengan bapak saya bola hajat sekeluarga. Kedua saya kuli dengan pimpinan topeng. Bila mana ini rombongan topeng tabuannya rajin, otomatis dibayar dengan bapak saya bola hajat keluarga. Bila mana saya kerjanya rajin, otomatis saya digaji dengan pimpinan topeng. Maklum orang wilayah Kampung Legon, karena wilayahnya daerah industri, daerah kawasan. Sebab besok harinya hari kerja. Kalau buat pribadi saya yang namanya panjang topeng, ada penonton nggak penonton tetap saya kerjakan, tetap saya laksanakan. Penonton ngantuk jam 11, jam 12 bisa pulang. Tukang dagang dagangannya habis jam 10, jam 12 bisa pulang. Nih kalau yang namanya nayaga topeng, kalau cerita belum tamat sampai jam 2 nggak bisa pulang buru-buru. Buat pribadi saya mah yang namanya kulit penonton nggak ada, nggak jadi masalah. Tukang dagang nggak ada, nggak jadi masalah. Yang penting yang punya rumah jangan pergi kemana-mana. Kalau yang punya rumah pergi, besok topeng bapak anak siapa yang bayar? Udah. Tenang. Hidup menjadikan seorang oteng-oteng masyarakat gagal pemerintah nih orang. Kerjaan saya adalah gedor pintu ambil barang. Bila mana yang punya rumahnya mengadakan perlawanan, otomatis saya bunuh. 3 tahun yang lalu saya pernah punya sahabat. Mungkin sekarang dia sudah menjabat menjadi kepala desa. Pernah berjanji dengan saya, bila mana dia dapat menjabat menjadi kepala desa, setiap bulan akan memberi upeti kepada pribadi saya.